andke talle kost... Alge nimi näiteks, mingi tuntud nimi. Juuri Gagarin. Okei, kas tal on midagi viga ka või? Kõrva pole. Mida tal pole? Ühti kõrva pole. Sa oled Juuri Gagarin, kelle pole ühti kõrva. Okei, aitäh. Helmi, kes võiks olla Helmi? Evelin Võigemast. Kes ta on? Evelin Võigemast. Ma ka nagu väga ei tea, kes ta on nii. Ta on laulja. No nii! Tema on siis Evelin Võigemast. Kes on Reda? Uda! Siit ees Xenia Fokin. Nii. Ja... Kutsume... Aga mis see viga on, jah? Ma ei näe midagi. See väga viga on. Ma olen aits. Mida? Ma olen aits või? Okei, ma olen aits. Läheb. Mis on... viga... Xenia? Ta on värvipime. Ta on värvipime. Ja kutsume siis palun meie armsa paarilise otsile sisse. Võta see poitit ära. Vormi ära pindu. Ta on see. Ma ei tea, kas mul on nüüd mis kohtiga kajamus. Kuskile võtuma M. Spenceri poodi ja ma panen siin tip-top riidesse. Ma selle eest vastutada ei saa, sa pead nagu mind aitama, et mis värvi sa tahad neid riideid. Ma olen tegu moodi sulle. See on fun. Selle saab hakkama. Väga hea vastus. Sõtled, see on hea vastus või? Jaa, nii siis küsimus, neiu number 1. Neiu number 1, et kui sul oleks valida üks kõik misugune koht maailmas, kuhu reisile minna koos minuga, siis kuhu ja miks? On see vahet enam või? Kõik on läbi! Kõik! Mune sõrga jääb! Mu elu! Ma arvan, et ega parem oleks nüüd. Ma võtaksin su taevasse kaasa! Kui mina võtta taevasse kaasa? Või siis kolm, et
ma olen number ühes. Tal on ainult 50%. Et kui mis riideid sa kannaksid meie esimesel kohtingul? Ma kannan alati skampandrit. Okei, ma ütlen alustada, et sinu jaoks ma olen nõus selle läbipaistva asja ära võtma. Rõõm kuulda, et see on see. Ma olen mõistlane tagasi. Nii. Siis see küsimus. Noor mehele! Numbrit pole vaja. Kui me kõniksime Lille aasal, meie ümber ringi oleksid ilusad erinevad värvi lilled roosad. Missuguse buketi sa mulle teeksid? Tead, ma arvan, et sa võiksid sellest väga vahe, kui sa saaksid mulle... Kui ma tooksin sulle kõiki ja sa ise valid, sest minu jaoks on kõik ühesugused. Ilusad, nad on maunid, nad on fantastilised. Isegi päevalil ja roos. Jah, nad on ju sama, et üks on suur. Üks roos on väike. Neiu! Kirjelda oma elu kõige õnnelikumad hetke. Noh, ega ma olen ekspert ka ei ole, aga kui kõik mu naha kogemused välja arvata, siis noh, kõige parem oli see hetk, mis ma kontaami kasutasin. Vähemalt see hoidis minust surma eemal. Sa oma nutuga nakkad mind! Potentsiaalne kaaslane. Kõrvadega kosmonaut. Kõrvadega kosmonaut.